Pipa Girondo, iyo man hanggang po bagat. Kasi susu advisory kan DepEd, basi kitong kasugma, man kipagbabago hanggang unya, no suspension pa man po baga giraray kita. Yes. Ang pagpapasabot lang sa tuya, itong mga teachers na apektado kan pagbiyahe, kaya na po magdagos, magpaisi na duman sa indang mga college, mga principal, na si Pastor Ninda, araw kay ni. Araw kay yan. So mga teachers na yaman lang po duman sa vicinity na ang transponinda is tricy motor, magralaog po. Ayan. Tapos mga estudyante, iraon po duman. Naghagad kita kay si Trep, hapon sa Libon, hanggang patigdi sa 3rd District. So may nakuha kita, salamat duman sa teacher tang correspondent from Lais, si Sir Lenjo. Medyo okay duman sa mga estudyante iraon sa eskwelahan. Ang nadidibisilan lang talaga itong mga teacher na hali ka Legazpi to the 2nd District na nagabiyahe. So, ang sabi ni Ma'am Norms, magpaisi na, so nadidipisilan na teacher, magbiyahe. Magbiyahe po. So, mga lessons po ninda, nakamodule dito. Ayan. Okay. Okay. Mga kakian.